Halo sobat YouTube semua, di depan saya ini adalah uang kertas pecahan 2000. Mulai dari emisi 2009, 2016 dan 2022. Uang seperti inilah 2000 rupiah yang dicari kolektor dan dihargai 20 juta per lembar. Terutama emisi 2009. Uang kertas jenis ini sedang dicari para kolektor, berbeda dengan emisi 2016. Uang yang terdapat pahlawan Muhammad Husni Tamrin ini mencapai 50 juta. Tapi, harus memiliki ciri-ciri seperti ini. Yaitu, merupakan uang berjenis misprint, dengan gambar wajah pahlawan di uang tersebut tampak tidak jelas, pudar. Uang-uang itulah yang jarang sekali ditemukan dan biasanya menjadi koleksi bagi para kolektor. Merupakan uang berjenis misprint dengan gambar wajah pahlawan di uang tersebut tampak tidak jelas atau pudar. Mulai saat ini, pastikan uang Rp2.000 yang kamu gunakan untuk transaksi, bukan kategori uang langka. Uang kertas Rp2000 itu merupakan uang yang salah cetak karena bisa saja uang itu masuk kategori salah potong ataupun tinta yang tidak keluar semua sehingga membuat uang 2000 tersebut berbeda. Walaupun masih berlaku sebagai alat transaksi sehari-hari. Satu di antara uang yang kini sedang diburu kolektor adalah uang kertas Rp2000 yang biasa dipakai untuk bayar parkir.